gaw yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hpring tsup ai, chyoi pra ban sa laban nhtoi rai u ga, ngu na hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e kalang mi bai shakram yu nngai re. Dai ni gaw anhte kanu kawa hpung up sara Rev. Dumdaw Naw Din shi hkum loi n kam mat ai a marang e, flu e hkra taw majaw, ndai shara hta e n lu du ai re lam hpe ma, nu wa ni hpe e tsun jahpra mayu ai. Shi a matu ma anhte matut nna akyu hpyi myit dum ga, ngu na ma ga saw mayu hku re ngaw. Re yang gaw, anhte mungga daw de anhte sa wa ga, ngu ai ten hta e, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni gaw, shaning shagu March shata de e du wa ahkying aten hta e, anhte a na chyeju wunli a na kamhtaw npawt rai nga makam masham lam hta e, anhte a na prat hkrun lam hpe e gaw gap sa wa lu na matu, shawng nnan Hkristu Yesu hpe e hkye hkrang la Madu hku na lum la ai, anhte a kaji kawa ni marai sanit hkalup hkam la ai nhtoi hpe myit dum ra ai ahkying aten re ai. Ntsa lam atang ahpa yu dat ga ngaw, shanhte gaw Karai Kasang a mungga du rai nna, shanhte kaw na lu la ai chyeju wa rai nga le, mi nga timung, anhte tsawm sha bai myit dat ai ahkying aten hta e, katik katak re, makam masham lam lama mi hta e shaning tsa ban na mat hkra rai na me, maju jung taw ban kaw nna, Madu Yesu hpe lum la lu na makam prut pru wa ngu gaw, loi bungli mung n rai nga ai. Dai hta sha n-ga, shinggyim wuhpawng lam hta e, tinang n bung mat ai hku na nga pra sa wa na ngu ai ahkying aten hta e, grai na yak hkak kyin dut ai lam ni hte e rai wa na sai. Dai re ai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku na gaw, March shata 19 ya shani hte e ni dik htum ai laban hpe gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni a na i, ndai masat laban hku nna, KBC masat laban hku nna anhte galaw nga ga ai re ai. Re yang gaw, dai ni anhte shawng na shata, shawng na bat, ndai March shata na shawng na bat hta e, anhte Karai Kasang a mungga hpe e, anhte jawm hkam la na ahkying aten hta e, lai sai ahkying aten na ji wa ni a na makam lam ni hta e, anhte a prat hkrun lam hpe shingrau nna i, anhte a singkawm sa lam hta e, n de n law wa arang bang let e, woi kamsham lai wa ji wa ni a chyeju hpe mung anhte jawm dum rai nna, dai hta grau nna, ndai zawn re chyeju wunli hpe hkam la lu na matu anhte hpe e mahkrun hpaw ya ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn rai nna, dai makam lam hta anhte ngang ngang hkang hkang rai nna, i matut na prat hpe gaw gap ai hte rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai kashu kasha ni tai lu na matu, dai ni na mungga ga baw hpe i yu yu si si hku nna, kamsham ai hte asak hkrung ga, ngu nna jaw tawn da hku re. Tsawra ai nu wa ni, dinghta mungkan ga ntsa hta e, anhte Karai Kasang a ahkaw ahkang hte e, anhte pra ga ahkying aten hta e, prat hkrun lam hpe gara hku gaw gap na i, ngu ai gaw, anhte lata la ra lam re ai. Nkau mi i mungkan a na lam amyu myu makam lam ni law law nga na le, dai zawn e mabyin masa lam hta e lata la lam ngai hte ngai chyawm gaw bung na n re ai. Marai langai hte langai grau nna, myit numshawn shaw let i, grai ngan ai na manu shareng ai, Myen hku tsun ga nga, u htek pan sin daw, ndai tinang a lata la lam gaw langai hte langai chyawm bung hkat na n re ai. Re yang gaw, kamsham ai hte asak hkrung ga ngu na tsun dat ai aten hta e, makam masham, what is faith i, makam masham ngu ai hpa baw re ta ngu ai lam hpe, nambat langai anhte shawng nnan yu ra na re ai. Makam masham, faith ngu ai gaw hpa baw re ta nga yang, dictionary gaw kaning nga tsun na ta? What is faith? Complete trust or confidence in someone or something. Lama ma hta e lashum tek rai nna, shing rai marai langai ngai kaw lashum tek rai nna kam ai. Ai yang gaw, lama ma hta ngu na tsun dat ai aten hta, mungkan ga hta e nawku htung ni grai law ai i, nkau mi gaw lama ma hpe le, ngu mayu gaw, ya anhte ntsa lam hku na Hkristan ni tsun ga nga yang gaw, gawk ngu sumla, gawk ngu nga jang gaw, anhte Myen mung na gawk ngu zawn zawn re rai nga i, sumla nga jang gaw, shi hte hkrang bung ai, lama ma hta e kam ai, shing n rai yang mung, shingra hta kam ai, hpunnaw hpunnam nga nkau mi bum hpe kam ai, nga Karai Kasang hpan tawn da jan shata hpe kam ai kaw na hkawt nga chye. Dai zawn re hta kam ai. Ai yang gaw, someone, marai langai ngai hta e mahta na kam ai nga hta i, langai hte langai hkam la lam n bung hkat ai, n bung hkat ai. Ai yang gaw, someone ngu na tsun dat ai aten hta, shanhte a na matsun maroi sharin shaga lam hta anhte kam ai. Faith is confidence or trust in a person, things, or concept. In the context of religion, makam hku na anhte marai langai ngai hta kam ai hku na tsun ga nga jang, belief in God or in doctrine or teaching of someone. Marai langai ngai sharin achyin ai, marai langai ngai hpaw hpyan dan ai ngu ai lam hta anhte kam. Dai ni nang ngai anhte Hkristan ni a na singawm sa lam hta e, hpan wa ningsang, chye wa ningchyang, sumsing lamu hte ginding aga hpe e hpan hpajang ai Karai Kasang hpe anhte kam ai. Dai Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni chye lu na matu, shinggyim hkumhkrang dagraw nna dinghta mungkan ga ntsa hta e anhte hpe e jahpaw jahpyan dan ai, Hkristu ngu ai, anhte hpe hkye hkrang la ai wa hta anhte kam ai. Hkristu ngu ai hta anhte kam ai aten hta, Hkristu a na anhte hpe e jahpaw jahprang ai, sharin shaga ai, anhte hpe hkan nang hkan sa na lailen ningli jaw tawn da ai, dai makam lam, doctrine ngu na tsun wa ahkying aten hta e, shi a na sharin shaga, shi a na matsun maroi lam hta e, dai ni nang ngai anhte kam ai re ai. O, kadai ni a na makam masham gaw ding san ai re, wora san ai re ngu na, anhte dinglun na jahpoi jahpyak nga na lam n nga. Dai ni nang ngai anhte kamsham ai ngu ai makam lam hta e, anhte gaw dai hta e lashum tek rai nna, ngang ngang hkang hkang rai nna, gara hku prat hpe gaw gap na ngu ai gaw, dai ni na npawt rai na re ai. Rai yang gaw, makam masham hpan grai na law nga hta e, dai ni nang ngai anhte yin la nga ai nawku htung, ndai makam lam hta e, anhte hpe e hpa baw gara hku rai nna akyu pru shangun ai re ta? Ndai lam hpe grai na myit yu na lam nga hku re. Rai yang gaw, dinghkrai ni a na sanggawm sa lam, Hkristan tai ai hpe sha ngai dai ni malung madung dat na tsun na re ai. Hkristan tai dai ni na nang ngai anhte yin la nga ai makam masham lam hta, ngai langai hkrai na dinghkrai lam hpe ngai myit dat ai i. Dai ni anhte ga shaka lusha poi ma anhte shang lawm na re majaw, ga shaka lusha poi a na madu rai nga, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu hta e ngai kamsham ai a nhkan e, ngai na individual life i, dinghkrai sanggawm sa lam hta kaning san ai akyu pru ta? Ndai lam hpe ngai hpe sawk yu ra na re ai. Hpa majaw nga, akyu pru ai lam nga ai shaloi she anhte na sanggawm sa lam a shawng lam hpe ap nawng lu na matu, n-gun atsam kaba anhte lu la ai. Ngai langai hkrai dinghkrai hku na sanggawm sa lam hpe myit wa aten hta e, Yesu ngai hpe hkye la sai ngu ai makam lam hta le, ngai hpe myit dat yu, Yesu ngai hpe kaning san ai kaw na hkye la re ai. Nhpaw shagu hta la tsun ai i, htani htana ngarai kaw na tsin yam tsindam ra na mabyin masa kaw na ngai hpe hkye maw ai hkrang shaw la. Hkrang shaw la sai re majaw ngai wa free, I was liberated i, ngai hpe shalawt lu ai hkang lu ai. Yang nye a lawt lu lam hpe ngai myit wa dan na, kaning san ai kaw na ngai lawt ai re ta? Yubak hpe shabyin ai, manu magu re dinghta mungkan ga ntsa na lam ni kaw na ngai lawt lu ai. E, gade kaba a chyeju re ta? Dai majaw, Sara Maw San Awng hkye la ngut ai hpang hta san seng chyoi pra ai hpun da na lam hpe ngai galoi ma tsun shalawm ai. Nkau mi n dum mat na tsang ai majaw, san seng chyoi pra tawn da shangun sai hpun da hta agang chyalang re ni hpe hta shinggyim bang wa wa re ai sanggawm sa lam. Dai rai majaw, nye a sanggawm sa lam wa akyu hku na, Yesu agang chyalang kaw na hkye la majaw, ngai san seng chyoi pra ai hpun da hpe ngai lu ai. San seng chyoi pra ai hpun da hta e ngai matut nna dai hpe adum sha rai na gaw gap wa na re ai majaw, chye chyang kunghpan rawt jat galu kaba wa lu na chyeju hpe lu la ai. Gade kaba chyeju re ta? Prat hkrun lam hta gade me dip gyit shingdang tawn da lam n nga. Grau na ya, dai ni anhte America mungdan kaw sa nga sai ni a na sanggawm sa lam hta, kadai mung anhte a na shinggyim ahkaw ahkang hpe ma i, hkra dingsa shangun lu ai lam n nga. Dai hta e anhte nan gaw kasa Pawlu la tsun tsun, mayam a kan dang ngu gaw i, Karai Kasang n ra n tsaw ai lam hta kalang bai n ahkang la na matu kai na. E, akyu pru kaba la ai law, aw, ngai myit yu e. Yesu a chyeju lam ni hpe ngai adum sha rai na wa i, nye a sanggawm sa lam hpe ngai n hkang dam ai rai yang gaw, dai ni nu wa ni e, nanhte ngai hpe ndai shara kaw ma tsap shangun na mung gaw hkai n rai na re law. Anhte dinghkrai ni a na sanggawm sa lam hta lu la ai chyeju lam ni yaw, dai gaw dinghta na lam hpe ngai tsun taw nga. Dai hta grau nna lani mi na nhtoi hta e, ngu ai lam hpe myit dat ai aten hta, dinghta mungkan ga ntsa anhte jahkring jahkra pra timung, sumsing hta htani htana pra lu na, ningngai lu na chyeju, n mu lu ai arai ni hpe tau chye tawn da lam re ai. Nye hta anhte ga nhpaw gaw i ya lahkring Hebre hpe ngai hkawt galaw na tsun na rai nga. Rai yang gaw, shinggyim wuhpawng hta dinghkrai ngu ai lam hta na lai wa jang, shinggyim wuhpawng hta dai ni nang ngai anhte yin la ai makam, hpa baw akyu pru a ta? Makam masham gaw amyu langai a prat labau hpe mai kaja ai hte rawt jat galu kaba wa shangun ai. Hkristan makam hpe tsun nga i. Nkau kau makam ni gaw dai ni du hkra na shinggyim wuhpawng hpe naw gyit hkang tawn da i, lam ni law law ma nga chye le, gara nawku htung ni ngu na gaw anhte n jahta saga. Rai tim, dai ni nang ngai anhte Hkristan ni a na prat hkrun lam hta e, Hkristan nawku htung hpe yin la nna me e, anhte shinggyim wuhpawng hta e grit nem mat saga ai, ngu ai sakse hkam ai lam, nu wa ni, anhte wunpawng ni hpe n jahta ga i, gara amyu kaw mung anhte na ga ga ai i? Na ga ga ai. Dai lam ni hpe e anhte sakse hku na anhte mu ma wa na re. Dai majaw, myit e anhte hti ma wa ai, kahti galai hta e, Hebre shara wa gaw, yak dik ai shinggyim wuhpawng a lapran hta e Hkristan makam hpe e lum la ai, Hkristu a hpang hkan e Hkristan ni hpe, Dai makam lam kaw na n yit mat na matu, shi hkring hkring n-gun atsam jaw ai lam hta e, Hebre 11 hta makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, Karai n mu yu ai ni a lam hpe, Karai n mu yu ai arai ni a lam hpe tau chye tawn da lu ai lam re ai. E, myit mu myit hkut ga law, nu wa ni, myit mu myit hkut ga law. Laga le waw ni hka, chyum mungga hta grau nna re ai ideology ni hpe na a nye a asak hkawm sa lam hkum hta bang u. Hkum hta bang u. Ya teng sara kaba John MacArthur tsun ai i, dai ni na America mungdan na law la ai mungga hpe jahten ai ideology ni grai law ai shinggyim wuhpawng hta e personal life kata de shang wa sha, anhte Hkristan ni a na asak hkawm sa lam hta ta, n kam n sham ai ni gaw anhte asak hkawm sa lam hte hta e kaning re shabyin hkyen nga ma ai ngu ai hpe, we have to watch. Anhte yu nna me e maram nna sadi ra ai. Dai lam hpe e shi tsun nga re ai. Dai majaw, ya Hebre sara wa gaw e, mi yet e tsun ma wa hte nan, makam masham ngu gaw myit mada ai arai ni hpe, lani mi na nhtoi hta anhte myit mada gaw dinghta mungkan ga ntsa na lam sha n re. Dai sumsing hte seng ai htani htana du hkra myit mada nna, I am already safe. Ngai gaw hkye la hkrum sai wa re, ngu ai lam hta e anhte gaw myit mu myit hkut ai hte rai nna, rai n mu lu ai arai ni a lam hpe tau chye, someday I will be in heaven, i, sumsing kaw rai na re. Dai majaw ngai gaw nye tsawp hte seng na gaw ngai nau n gawn ai, ya gara kaw mi gara hku, dai ga yun kaw na re majaw ga hta ngam nga na she re. Manu dan ai gaw nye asak wenyi rai nga. Dai asak wenyi re ai majaw, dai Karai asak wenyi hpe e mahkyu tawn da ya na matu ga sadi jaw da sai. Yesu hta ngai tau chye hte ap da. Dai re ai majaw, myit hta anhte kahti galai hti ma wa ten hta e, nambat langai hku na dai ni na mungga hta ngai hpa hpe tsun yu ta nga, chyum mungga na kaji kawa ni a na makam hte seng ai hkam la ai lam hte asak hkrung hkawm sa lam hpe anhte gawn yu ga. 11 Hebre hta e anhte hti ma wa shaloi, gara kaw na npawt hkan gawn na, second generation Adam yan Ewa kaw na hkrat ai, Kayin yan Abela yan na kaw na, Abela a na mying hte gawn hpang ai law. Kaning nga ka ta, Chyum laika hta e, kamsham ai hte Abela gaw Kayin hta grau kaja ai hkungga Karai Kasang hpe nawng ya wu ai rai nna, Karai Kasang mung shi a kumhpa lam hpe sakse hkam ya wu ai majaw, shi dinghpring nga ai. Lai sai bat hta e, Roma hpung masha ni hpe shagun ai laika daw kaba 16 kaw na kasa Pawlu hte rau sha rai nna, sasana magam bungli hta e, akyen ahkying ang ai rai timung, n ang ai rai timung, gun hpai lai wa ni a na mying galu galang hpe sara maw sa nawng nang kaw hti ai. Anhte mung dai jahpan hta Karai Kasang a magam bungli hta n hkyi n tsang rai nna, anhte a matu n nga, Yesu a matu ngu nna myit num shawn shaw let daw jau lai wa ngu ai lam hpe, nanhte a magam gun hku na ngai lani mi na nhtoi hta masha law law man hta sakse hkam mayu ai, ngu na tsun. Ya dai ni kalang bai, kamsham ai hte hkrung lai wa Abela, lai wa sai shaning hkying kaba re ahkying aten hta e, shi a amying lani mi na nhtoi hta e hpang na masha ni hti ya na ma, kanang dang chye na law. Dai hpe ma shi myit mada na n re. Shi myit mada gaw Karai Kasang ngu ai gaw kaning san ai Karai Kasang re ngu hpe shi chye nna, dai Karai Kasang myit ra ai lam hta shi asak hkawm sa lam hpe gaw gap. Myit sha anhte htam shi hkungga nawng ai. E, sara ni hkum bawp lawu di na nanhte hkum sa jaw. E, Karai Kasang a chyeju a majaw anu wa ni tsawm lu ga ai, htap lu ga ai, mayat lu ga ai, rawt jat galu kaba lu ga ai re ai majaw, Karai Kasang a majaw ngai hkrung ai majaw, Karai Kasang a matu ngai hkrung na, Abela hpe me gade e me sa shadut ai n re gaw, shan nau sha nga, nga ai kahpu langai kaw na ba naw Kayin gaw, i, rai n kai she shi hpe he ga he n saw nga dawng gaw, shi a makam lam hpe sakse hkam ya ai. Abela a na hkungga lam hpe dai ni du hkra prat tup jaw lup, shinggyim masha ni jahta na kamhtaw tai wa law, tsawra ai nu wa ni. Abela kaw na bai lai wa jang, shawng nnan sumsing de e jahkrung woi la hkrum ai Enok a na lam hpe chyum mungga hta tsun nga ai. Dai gaw hkring mat ai i? Byak dik ai mungkan na na nga pra masa lam hta e Karai Kasang pyi myit malai ai madang du ai shinggyim wuhpawng kaw pra, Noa hte e nta masha ni a lam hpe Hebre sara wa nang bai ka nga law. Matut na dai gaw hkring ai n rai law. Daw kaba 12 ningpawt ninghpang du wa dan hta Abraham yan Sara a lam hpe myit sha anhte kahti galai gaw lawm sa lu. Rai n mu yu ai, kaning san ai mung re ba n chye de me, Ura mare kaw na htawt shanu ai Abraham yan nu wa. Ya nang ngai anhte America mungdan ngu wa moi chyaloi nhtoi kaw na chye wa hkai n rai nga lu. Ngai gaw ndai America du ngu hpe chai la pai anhte du ga ngu na ngai n sawn la shangun mayu law, nu wa ni. Karai Kasang e anhte a wenyi hpe jahpaw jahprang ya na anhte hpe shachyut dat ai re. Anhte yin la ra lu. Ya Abraham yan Sara hpe e Karai Kasang amyu kaba shatai na matu myit tawn da ai ni ya na kaji kawa shatai na hta, ya dai ni nang ngai anhte hpe lawm nga kun pa n chye. Dai KBC USA nnan galaw wa ahkying dan hta ngai dai ga hpe law law lang tsun ai. Nu wa ni anhte kaning rai yaw shadawng shada lam nga n dang chye law. Chyum laika gaw anhte hti shaw Abraham a aru arat ni, Hkanan mung de bai wa na shawng daw hta shanhte Egutu mung e shaning 400 ning ting mayam prat nga. Dai kaw na, shanhte a na prat ni galu kaba wa gaw, Hkanan de, Egutu mung de nnan htawt shanu nga ten hta, Yawsep a kawa rai nga ai Yaku yan nu wa ni, marai 70 she re gaw. Ngai dai nang la ni hpe tsun ai, koi, anhte America mung kaw masha hkying jan nga re lu. Ndai gaw, anhte a na prat labau hpe n mai agat kau da lu yawng. Ahkyak ai gaw, anhte a na makam hkringhtawng hpe anhte hkang ra. Anhte a na amyu ru sai a na ningli npawt rai nga ai. Anhte a na amyu htunghking ningli lam hpe anhte n mai shamat ai. Ya nang Chyum laika gaw, Abraham yan Isak, Abraham yan Sara a na labau hpe nang ka nga. Dai gaw n hkring ai lu, gade lam ka nga, dai gaw e, Mawshe na lam hpe ka. Abraham, Isak, Yaku, Yawsep, Mawshe. Dai gaw kadai na mying sa matep ai, Hebre laika gaw hti ai ten hta e. Dai hta e sa matep ai, တပြည်သူမှ ရွှေထား tai wa na, shawa num Rahab na lam hpe nang gaw sakse hkam ai law. Shi prat ladaw langai mi hta shut shai lai wa lam sumpum mi galaw hkrup ai lam rai na sai. Rai timung, Karai Kasang a masha ni a na lam hpe shi na nga dawng, Hkanan mung kaw na, kinyu sa yu ni hpe shi gan makoi da da gaw. Di a nhkan ni nang Rahab a na makam masham lam hpe nang kang. Yesu a na ahtik labau lam hta e, dai Rahab a na lam hpe ma ka shalawm. Gade kaba makam re. Shanhte mung shanhte ginra ngu na lu nga wa ten hta, tara agyi ni a na lam, Gideon, Barak, Samson, Yaphtha, Dawi, Samuela de kaga myihtoi ni a na lam hpe ngai sakse hkam ga nga yang, nye a aten ni n dang law nga ai, Hebre sha. Dai ni Sara Maw San Awng mung, dai ni a lam she ngai matut na gawn ga nga yang, nanhte hpe ngai hkying hkum 10 ram hkaw ra na ra. Hpa hpe ngai tsun mayu ta nga yang, mayat sha anhte kahti galai hti mau wa she, shanhte a na makam lam hta e, Karai Kasang hpe lashum tek na, kaning re mungkan a na shinggyim wuhpawng kaw mi shanhte pra rai timung, Karai Kasang a na hta kamsham ai makam lam lashum tek kam ai rai majaw, shanhte a na dinghpring ai lam hpe Karai Kasang sakse hkam ya ai. Lachyum gaw Karai Kasang matsing masat ya ai. Karai Kasang hte rau nga nna zinlung chaw kanang dang rai na law. Shanhte a na prat hkrun lam a na duk hka tsinyam ni hpe, i mayat sha anhte Hebre sara wa ka dan nga lu ai. Nlung hte kabai, zingret hte ret dut sat ai da law, ngu e, wa e, yak yak ai wa. Tsawra ai nu wa ni, ndai makam lam ni gaw Hebre sara tsun gaw sumwi zawn anhte hpe wang kawan nga ai. Ya dai ni nang e anhte America mungdan hta pra ai ahkying aten hta, America mungdan na law la ideology ni a lapran hta, anhte myit n kanyung mat ga law, nu wa. Karai Kasang a kamsham ai lam hpe lashum tek nna anhte pra ra na lam hpe chyum mungga hta e ning nga ga sadi tawn da nga ai re law. Lahkawng hta e, America mungdan hpe e gaw gap wa ai Founding Fathers ni e, shawng daw na ni a na prat labau hpe anhte loi bai htu yu ga. Loi hkring Sara Maw San gaw, ji wa ni a kamsham lam hta bawng dung sat hkrum ai lam ni rawng nga lam hpe i, loi hkring anhte hkawn na re. 1800 kaw ka mahkawn rai nga. America mungdan na na prat hkrun lam hpe gaw gap wa ten hta, ndai mahkawn dai ni grai rana ahkyak lai wa i. Dai hta e, America mungdan ngu gaw anhte Europe de na ni a na, makam masham shang lawt lu na matu i, atsawm sha rai na, nawku daw jau lu na matu shanhte nang de hprawng wa hta e, George Washington, nambat langai na president wa, kaning nga ta nga yang, "It is impossible to rightly govern the world without God and the Bible." America mungdan ya dai ni mungkan hpe woi awn taw ai mungdan langai hku na ndai shara de du lu na matu, shawng nnan na gumsan magam wa, hpa baw hte ngai woi up na re ta? Ngai sawn yu yang shi Solomon hkawhkam a na idea hpe la sam lu ai. Dai rai majaw, mungkan ga hpe dai hpe mai kaja hte rai na woi awn ning shawng lu na matu, Karai Kasang n lawm ai, chyum mungga n lawm ai, gara hku ma n mai byin ai. Rai nga lu, nu wa ni. America mungdan hta e, mungga hte n htan n shai sha mung hpe up wa ahkying ten hta, America gaw super power ngu ai, nama witedana e adjectives hpe lu la re ai. Ya dai ni America mungdan Karai Kasang a mungga hpe shingdu dat hpya lu hpya sha lam galaw wa ten hta, gara hku byin wa magang ai ngu, anhte George Washington tsun ai ga hpe anhte kalang bai anhte dum shingran ra na ahkying aten rai nga re ai. Dai ni nang ngai mungdan ting hpe n tsun ga, mungkan ting hpe n tsun ga. Dai ni nang ngai anhte dinghku ngu ai hpe e, anhte gaw gap nna, dai dinghku hkrun lam hpe npawt sharawt nna, gaw gap sa wa na ahkying aten hta, ngai langai hkrai hku na hkam la gaw, nu wa ni e, Karai Kasang n lawm, mungga n lawm re dinghku hkrun lam gaw, hkrit hpa tsang hpa rai nga ai, ngu ai hpe dai ni anhte dum shingran shara rai nga re ai. John Hancock wa kaning nga ta nga? John Hancock ngu gaw, dai Founding Fathers ni kaw lawm ai, i, the Declaration of Independence, Lulai Jinya Sadan hpe i ka wa rai nga. Dai shi a na ahkying aten hta John Hancock gaw sahti dik htum re ai da, America mungdan kaw. N re, America mungdan sha pyi re, mungkan jahpan kaw shi lawm ai, i, John Hancock. Dai shi kaning nga ta nga, "We recognize no sovereign but God, and no king but Jesus," da. Dai ni nang ngai anhte, gumsan magam ni hpe anhte shalun wa sa na, hkawhkam hkawseng jaw shanhte n ra sai le i, hkawhkam hkawseng ni nau, zingri sat ai kaw na shanhte hprawng wa re nga. Rai timung, anhte mungdan hpe up hkang wa na ahkying aten hta, gumsan magam ngu hpe mung anhte shatsam na re. Rai timung, we recognize no sovereign but God. Kaning re ai na ahkang aya hpe mung anhte madat ai. Karai Kasang kaw hta anhte madat na re. Hkawhkam ni a na hkawhkam rai nga, King of the Kings. Hkawhkam ni a na hkawhkam rai nga, Yesu kaw sha anhte madat na re ai. Dai ni nang ngai anhte a na, mungkan ga na kaning re ai amying ana, hpa ana nga hte anhte hpe shadip seng wa. Rai timung, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai wa lam kaw nga jang, anhte madat ai. Ndai lam hpe anhte lashum tek. Mi a hta anhte kahti galai hti ma wa jang, Hebre masha ni hpe n-gun jaw ai lam, shawng daw na makam masham a kaji kawa ni gaw da, nanhte Karai Kasang hpe shingdu dat ai ngu ai ga hpe, English gaw recant nga rai nga i. E, ngai Karai Kasang hta kamsham hkrup ai majaw, ngai myit malai lu ni ai law, ngu na sha tsun dat u. Wan mang gaw bang kau sa na mabyin kaw na nang hpe bai shaw la na re da. Rai timung, mi a hta anhte hti wa ten hta e, dai lam hpe shanhte n lata la ma ai. Matut na, ndai anhte a na kaji kawa i, manu maga America President ni hta na tsun ga nga, 16 President Abraham Lincoln kaning nga tsun ga ta nga yang, shi a na mungchying shawa ni hpe shi tsun ai lam hta e, "My concern is not whether God is on our side. My greatest concern is to be on God's side." Karai Kasang gaw anhte a maga de tsap nga ai i, n tsap nga ai i, ngu ai hpe e, ngai nau myit n tsang nngai da. Rai tim, ngai myit tsang nna, ngai galoi mung myit da ting nga gaw, ngai nan gaw Karai Kasang a maga i tsap nga i, ngu ai hpe e, nye a na shani shagu na singawm sa lam hta e myit shalawm na hpe ngai myit tsang nngai. Tsawra ai nu wa ni, Madu hpang maga de kadai tsap na i, nga mahkawn langai nga le i. Dai ni jaw gaw dai gaw n hkawn na re, ji wa ni a makam lam hkawn na re. E, anhte na hpu shawng hpu ba, kaji kawa ni, manu maka rai na arang bang lai wa ngu makam lam ni hpe e, dai ni nang e anhte kalang mi bai myit dum ga law. Nambat kaba masum, anhte Wunpawng ni hta e sasana du ai gaw, i nang de shanglawt lu ngut ai hpang tsawmra na jang hpe anhte gaw du wa re nga gaw, 1882 ning na manap hpe anhte myit dat yu ga. Manmaw ginwang na mawk hka kaw re ai, ya na bum wa mare i, dai kaw rai na re. E, i a gauri krung, Manmaw ga daw kahtet kamawt mi rai timung, dai ga shara kaw chyawm ai gaw, katsi bungli ni she n ahpawt nga tawng. Shanhte prat tup jaw lup kam lai wa, ji jaw nat jaw htung lai yawng hpe kau da nna, ji jaw nat jaw ni hkrai pa rai taw nga, shinggyim wuhpawng a na lapran ta ka-ang kaw lui nga, hka shi kasha, namawk hka ngu hka kaba n re ai gaw, hka shi kasha she re. Dai gaw sara kaba Roberts a na lata kaw hkalup hkam la na nga ten hta e, shanhte a na the biggest decision they ever make rai na rai nga i. Wunpawng ni a na nga pra masa lam gaw, hka nta shachyaw yang mung i, gai ngan ai na, ga tsun ga la hte she anhte shachyaw gaw, hka tinang karing hte mung shadaw me n lu sharawt ai me gaw, gai law, gai law, dai ni gaw, anhte nta gan shachyaw la na ra nga ga re ai majaw, hpun ngau naw jahkum karum mi law. Hpun ngau la ai kaw mung ga ra re, yawng jahkum da sai nga gaw, gai shadaw sharawt nga shani mung ga re, ngai sara maw sa naw gai ga sa ga sai i moi, anhte ga 1980s kaw ba naw, shadaw sharawt nga gaw, ga hku she sa gaw, anhte gaw hpa mi shadaw ndit ni kaba hpe, anhte la wa ngan kawa la ni mare, hkun su ngai jaw gaw, hkan sha nang ai le, wa ni hpai nang gaw, anhte ma ni gaw, dai gaw shadaw sharawt ngut sai nga hte gaw, nu e shangu galup nga di, i dangbat ni hpa ni htaw lapa hpa nya yawng shakap ngut ai hpang gaw, shangu galup ga she re gaw, anhte nta shangu galai ra jang mung, mare ting ting she shaga. Dai nta shachyaw i nga rawng ai kaw na tsun ai ga le. Taw, pra na matu gaw, yi sun hkauna she galaw sha gaw, hkauna galaw ni mung i, hkauna shawt htai nna yawng gadi tawn da sai nga, ga saw hpang ai gaw, mam hkai kaw na ga saw sai gaw, mam dan bai rai, pru wa jang mung. Dai ngut ai gaw, mam mu nga bai du ai re, kabye la, tinang hkrai tinang bai kabye la sai li, yawng ga hkrai re. Poi shingra nga tim htaw ni lagaung sha re. Pyaw ai ten hta anhte ga saw ra. Yawn madi kasi hkrum ai ten hta anhte shawa ga hte rai na she anhte jawm galaw ra gaw. Rai timung, anhte tsawra ai kaji kawa i salang Maran Bau Mungla, Maran Bau Mungla de shi a madu jan Nang Zing Hkawn, Maran Adan Yawng hte e shi a madu jan Lahpai Ja Tawng, Nang Zing Yung Wa hte e Nang Zing Yung Wa jan Lazum Kaw Lum hte e Gaw Lu Htang Yawng ngu ai ni marai sanit. Shanhte a shawng e gara hku pra la na ngu ai lam hpe shanhte myit yang she myit na re ai rai timung, jan hta grau htoi ai mungdan hpe hpan ai Karai Kasang ngu ai hpe e, shanhte mu nna sumsing a matu shanhte grau shatawng mat na sai. Mare hka htung kaw mi hka ja lu na ahkang mi n jaw de, anhte bai htu la ga, kawai kaning chye di na law, ngu ai dawdan ai lam hte i, shanhte shakut wa na sai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte ndai shara kaw dung nga ni hpe e, makam a majaw shagyip shagyeng da, kadai n nga lu yaw. Timung, anhte nan chyawm ai gaw, anhte a na makam lam kaw na, mungkan a na myit mada lam, mungkan a na pyaw hpa lam hpe anhte hpe lau wa ai ten hta, anhte dai kaw n kadawng bang rat na matu grai na ahkyak ai. Dai majaw makam masham lam ni hpe, chyum mungga hku na, America mungdan na founder ni hku na, anhte a na kaji kawa lam ni hpe anhte myit wa ten hta, let's remember i. Anhte myit dum ga, shanhte a na nawng jau lai u. Dai ngut ai hpang, recognize. Anhte dai hpe masat masa galaw ga. Masat masa galaw wa ai ten hta e, manu shadan na kam htaw pru wa na ra. Dai anhte masat masa galaw nna, manu shadan ai lam hta anhte prat hpe rebuild ye. Prat ngu gaw hkring hkring reshape, rebuild, galaw mung galaw ra, renew nga ye, English ni gaw. Renew, reshape, rebuild nga dai gaw status ni rai nga ye, status of growth, status of growth nga ye. Rawt jat galu kaba wa lam du gaw, anhte a na myit sawn ai, tsun shaga galaw kun hpe hkawm sa lam hpe ningnan bai shatai ya, renew. Chyi mi naw reng kaw ra na tai nga, nsen gai htawn lawm wa i mungga. Anhte renew galaw ra. Dai na anhte a prat hpe reshape i, kalang bai Hkristu hta galaw ra. Rebuild, gaw gap ra. Gara gaw gaw gap ra. Dai ni poi daw a na Madu rai nga, Madu Yesu a na galaw lai wa ai lam ni hta, makam lam hta e, dai ni nang ngai anhte gaw gap na matu grai na ahkyak ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, makam lam hta e prat hkrun lam hpe gaw gap ai ngu ahkying aten hta e da, anhte galoi ma, Karai Kasang gaw anhte a matu hpa baw galaw ya sai, Hkristu gaw anhte a matu hpa baw galaw ya sai ngu hpe, nang ngai anhte galoi ma myit dum taw na matu, grai na ahkyak ai. Dai hta e anhte na singawm sa lam hpe shangang shakang la hte e, recognize ai ngu shangang shakang ai hte nga. Dai hpe shangang shakang la nna, prat hkrun lam rebuild galaw na matu, grai na ahkyak ai re ai. Poi daw de anhte sa wa shaloi, anhte htung lai len hku na n sa ga, galoi ma la tsun tsun re i. Ndai shara a marang e, ndai lamang a marang e, nye a singawm sa lam, na a singawm sa lam hta hpa baw lachyum rawng sai re a ta? Ndai lam ni hpe e, anhte kalang bai shangang shakang la na matu rai nga mali ai re ai law. Tsawra ai nu wa ni, 1996 ning hta e, Oklahoma mare kaw e, kaja wa nan byin lai wa mabyin langai mi re ai. Shi numsha ma langai mi gaw, dai jahpawt manap 6:00 kaw e shi bungli shang ra re ai majaw, shi a magam bungli nga ai shara de shi mawdaw gawt sa wa ai. Dai zawn e ahkying aten hta shi a na opposite direction kaw na i kaga maga mi ten na mawdaw langai mi akyang shapyen nna kagat sa wa. Ya gaw shi ling de rawt tam shang wa re ahkying aten hta e, shi yen na matu ahkying aten ma n lu mat sai, ahkang ma n lu mat sai. 1996 ning a na i November manap 12 aten. Dai gaw shi mawdaw hpe rawt ajing kaw dat ya gaw, shi mawdaw nhting nhtang gale galau hplau nga i, yawng nhting nhtang na galau ma wa nna, daw asak sum ma wa. Mawdaw gau hkang ai shi hpe shang adawt ai wa gaw kaji kajaw agrut agrat re hta byin nna, shi chyawm ai gaw poi nda ma wa nna, shi gaw asak sum ma wa ai, palik du nna rim ai ahkying aten hta e, mawdaw gawt ai wa gaw, asak 17 ning hta naw re, John wa ngu ga i, shi mying majing ai ndai sha n kam tsun ai majaw, asak 17 ning hta naw re, hpaji hparat mung kaja shakut re wa, hpung kaw mung kaja ap nawng rai nna, prat hkrun lam hpe e galaw taw, community kaw mung la daw mi ajau re wa re ta. Rai timung, mabyin gaw, de shawng na shana kaw sha i, shi gaw manang ni hte party ti rai nna, bat manga ya shana anhte yawng chye ga le i. Manang ni me woi myawk ya rai jang gaw, shi gaw dai gaw, aya king lu nang la nna jahpawt hprin hpram gaw, manu maka myit rawt ai masing hte rai nna, mawdaw jinghkyen hkawm nga ten hta e, dai numsha Janet wa mi hte ngu gaw saga i, mying kaja n kam tsun ai majaw le, dai gaw agrum sat gaw ai. Ayang gaw, shi hpe e tara jawat ai nhtoi du ai ahkying aten hta e, ka yawng gaw emotion e, sak sum mat wa ai, Janet na nta de na ni mung manu maka rai na myit rawn kaji hte ning rai na, nhpru nmai bungli galaw, anhte shayi sha ma manu maka rai na, i brighter future nga wa hpe adawt sat kau ya ai. Timung, maga mi de mung, dai John maga de na ni mung, aging agang rai na, shi a matu i tsun sha, shi ni hku na mung, nga community kaw na ni mung testify sa na sakse hkam. Tsingtsi hku na chyawm ai gaw dawdan ya rit law, John ya she 17 ning sha naw rai shi ai. Shi a na prat hkrun lam hpe ndai zawn na di kau dat yang gaw, shi prat mung, wora nga ma wa mung hkrung wa sa na, "We deeply sorry for your loss." I hpa nya nga na, community nawku htaw jawng kaw na ni sa tawng ban ya reng gaw, tara agyi wa, degree jahkrat. Kaning nga degree jahkrat a ta nga yang, shi hpe lahkawng ning, juvenile nga i, asak rai nhpring shi rai majaw, juvenile court kaw e, shi hpe e, ma kaji ni hpe tawn ai htawng kaw shi hpe sharawng ai. Rai tim ya nang, 16, shata 16, ya hkyuk kaw rawng da magang sa rai majaw, ya ngam ai, shata 8 hpe gaw, nang matut na dai juvenile kaw nang serve galaw ra na re ai. Dai di na kaga degree langai gaw, na na prat tup jaw lup, tsa chyaru ngu hpe nang tsep kawk hkum hkra sanu, n mai hkra ai ngu degree hpe ma jahkrat. Dai na John hpe hpa baw tsun na, "Son, it is just a reminder for you. You all every year on November the 12th, shaning shagu November shata 12 ya shani du ai ten hta, nang dai kaw e shayi sha hpe adawt sat tawn da ngu shara hta, nang shani shagu sa, shaning shagu nang sa nna, nang shi hpe, Karai Kasang hpe e tawngban ai ga hte rai na i, na prat hkrun lam hpe ngai prat tup shading sharai na ngu ai lam hpe nang galaw u." Degree jahkrat dat shawa ni mung, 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 nga na tsun, i, kai na, chye nat ai ni mung chye nat, n chye nat ai ni mung n chye nat, rai timung, tara agyi wa hpa baw tsun na ta nga, "Dear brothers and sisters, we all are the same in the same boat," nga i. Anhte sharang mi kaw sha gaw rai na re. Anhte nlang hte mung, tawng ya mi hta e, anhte a na guilt, yubak mara marang e, Yesu ngu ai mara kata masha langai mi hpe anhte wudang kaw anhte jen kau saga ai. Shi a marang e anhte mara raw dat ai hkrum ai ni rai nga ga ai le. John hta mung future naw nga ging ai. Rai timung, let's remind that Jesus has already paid because of our guilt. Anhte a na yubak mara majaw Yesu wudang ntsa kaw rawng ra mat ai re ngu hpe anhte jawm myit dum ga law. Small town rai nga gaw, i shanhte community kaw na ni ting nga jang gaw, ngai hpa hpe tsun yu ta nga yang, tsawra ai nu wa ni e, John, November 12 shagu dai de sa kun, n sa kun jaw gaw ngai n chye ai. Rai timung, anhte nlang hte chyawm e gaw, tawng ya mi hta e, anhte a yubak a majaw wudang ntsa hta e jen sat kau sai. Yesu a shana lusha poi de anhte shata mi kalang anhte sa nga ga ai re ai. Dai zawn re ahkying aten hta, ndai makam hta e anhte a na singawm sa lam hpa baw lu la re a ta? Anhte le ngarai kaw na lawt ga ai law. Sumsing de sa wa na chyeju kam htaw hpe anhte sat kau ai Yesu a marang e, dai ni nang e anhte lu la sai re ai. Anhte a na singawm sa lam hpe e, jawm myit sawn sum recall lai sai ten na i, nu wa ni chyawm gaw n chye law, ngai nang gaw mungga hkaw shagu le, ngai kalang lang grai n ging dan dum ai. Nye a na lai sai aten ni hpe ngai myit dum dat shagu, grai n ging dan dum ai. Oh, rai timung, Yesu shaging shadan la sai she rai nga ai. Dai hpe shawng lam prat hkrun lam hpe gaw gap gap ngai, oh, dai Yesu a ngai hpe ndai zawn e kaba chyeju jaw ya sai re ngu ai lam hpe ngai e, tinang hkum tinang remind galaw la nna, dai hta gara hku ngang hkang let nna ngai hkawm sa na ngu hpe e, matut nna, i ga san hte na, ndai shara na pru wa na matu, grai na ahkyak ai re ai, re ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte a Madu Yesu ngu ai sagu hpung ni a sagu rem wa kaba, htani htana asak, htani htana ga shaka asai hte si ai ni kaw na bai woi wa ai ngwipyaw ai a na npawt Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu a marang e, shi a man e sharawng awng ai lam anhte hta shachyen ya let, shi a myit hkan nang lu hkra kaja ai amu bungli shagu hta nanhte hpe jahkum tsup ya mi ga. Yesu Hkristu kaw e, htani htana prat dingsa hpung shingkang anga nga u ga law, nga na, Hebre sara wa gaw i anhte ya lahkring ga shaka lusha poi de shang ai aten hta e hti ai, hpung masha ni yin la ga shaka kaw na jahtum rai nga i, nambat 10 hpe ning nga ka tawn da re ai. Anhte a na Karai Kasang hta e kamsham ai makam lam hta e, anhte a na prat hkrun lam hpe gaw gap nna, anhte hpe e htani htana ning ngarai hta e tsinyam ra na mabyin kaw na mawai la sai. Yesu anhte a na sanggawm sa lam hta hkrang shapraw nna, kaja hte magam bungli shagu hta e, anhte ngang ngang hkang hkang rai nna, Hkristu a matu hkrung ai hte rai nna, Yesu e, chyeju dum dik ai yaw, na a marang e ngai hkrung ai hte maren, na a matu hkrung lu na matu, ngai hpe jai lang rit, ngu ai akyu hpyi ga hte rau sha rai nna, matut na anhte nawku daw jau hte rai nna, nawku Htingnu na pru sa wa ai ten hta rai timung, dai akyu hpyi lam hta anhte sanggawm sa lam hpe matut na shangang shakang sa wa ga, ngu na ga saw let hpungdim mayu ai law.